Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te báin, aijja areggwá házir ói giyí, ziyán mazé báin, ódode haillar hóbor loi ekkán gorí base. Kiyólla hoilé báin, onorá só, hailla onoráre añí hoilam de Gaza kobza goríbolla buli Israel torfóttu miting gorí, Donald Trump or torfóttu fúrafúri Israel ore hoi félaiye, zeén mone hoó eén gorí faribá eén hoiyóre, étolla buli gorí báin, zibá hailla Israel or torfóttu miting boiccé, hás gorí Israel or zibá army chief accíl, ítar torfóttu Gazare kobza no goríbolla buli, kobza gorí félaibo ziyán hoór, yían añára razi no accíl, yíanolla buli ítare razi goríbolla buli hailla uggwá security cabinet miting boiccíl. E miting ibá mazé bilkúl fáisala gorí félaiye, onorá report or mazé só leká asé de Israel or security cabinet zibá ki accíl, tará approve gorí félaiye Gazare fúrafúri kibábe kobza gorá za. Yíanor babote fúrafúri báin ki goijjé? Illa tará Gaza City kobza goríbolla buli ki gorí félaiye? Illa elan gorí félaiye, tará fúrafúri toiyari gorí félaiye, kibábe keén gorí óre Gazare fúrafúri kobza goríbo de yían. Te báin, miting ibá gorí bade Israel or torfóttu fúrafúri zetót mazé miting gorí elan gorí félaiye, étunot mazé onorá só ziyán onorá report dekó lal gírar bútore mile ze Falastini ki asé báin, jihad asé, jihad group ore zibá Falastini group asé, íbar torfóttu híba Hamas zibá asé, íba loi Al Jihad zibá asé group, íba loi bec kom báin. Dunuwai kintu Israel hélaf ham gorí zar, kintu Hamas zibá group asé, íba loi Jihad zibá asé, íba loi group bec kom, Islamic Jihad hoi roiyo. Te báin, íbar torfóttu elan goijjé de hondilla hoiyé hoilé, tarár torfóttu hoó de Israel e zibá Gazare fúrafúri kobza gorí félaibolla hoi elan goijjé, yar mani óilde Gazar mazé ódode foóilattún baró beca beci genocide ókkolore goríbolla buli íbar ki goijjé de Israel or torfóttu ki gorédde báin, toiyari gorédde. Israel or torfóttu zibá Gazare kobza goríbolla buli hoór báin, íbar, e kobza ibár mazé zetót tará fáisala gorí félaiye, tará hámaká goríbo. Gazar maincóre beca beci zulum goríbo, beca beci maribó foóilattún baró. Yar baade báin Gazar maincóre neli zaibolla buli mojbur goríbo, zulum goríbo. Buijjó né báin? Ílla gorí óre kobza goríbolla buli kucíc gorér, kintu íbar hélaf báin beca beci hoiyé, onorá report añí bekkín hoiyum, inor hélaf hontará hontará maitte uiththé, inore hoiyum añí onoráre. Te báin, onorá só, sobse zibá ki asé, Israel or opposition leader asé, mani illa Netanyahur opposition ulda group or mazé zibá ki asé, leader asé báin, ódde Netanyahur dóil manúic íte ódde. Íte baade mani illa prime minister bana hoó de, íte boni boni illa opposition leader or báin, ítar torfóttu hoiyé de Netanyahu ye zibá ki loi báin plan loiyé, mani Gazare fúrafúri kobza goríbolla buli hoi Israel or torfóttu zibá ki loi báin na, endilla plan loiyé, elan goijjé. Iín óilde báin bilkúl bála noóibo, yían Gazare fúrafúri kobza gorá añárálla bilkúl bála noóibo. Ar Gazare fúra kobza gorá yíanor mani óilde Gazare mazé abar zulumore beca beci barái de félon, zulum gorón. Endilla óibo de Gazare fúrafúri kobza gorón añárálla bilkúl bála noóibo, Gazare kobza gorá, en hoiyóre báin leadership zibá asé, opposition leader, ítar torfóttu hoiyé báin. Te báin sirif opposition leader ítattu hoiyé de no, onorá report ziyán dekó de UN or commission onorá ítare sinó de asé. Íba roitte Rohingyalla buli UN or hotá ókkol hoó. Te UN or commission ítar torfóttu hoiyé báin Israel or torfóttu zibá full Gazare ki goríbolla buli hoiyóre hotá mani plan goijjé. Ze Gazare fully kobza gorí félaibolla buli hotá hoór, yían bilkúl noóibo, yían bilkúl no faribó. Ar zoldi tu zoldi Israel e zong bon gor, mani endilla ki gorí féla, zong bon gorí two state solution ore gorí féla, Gazare bilkúl kobza gorá no zaibo. Two state solution hoilé hondilla, onorá yar age hoilam, two state solution hoilé UN e ya 1967 or mazé zibá borat goijjíl, 50 percent, cót borat gorí 50 percent Falastini maincór, 40 no percent Israel, ar 1 percent zibá Jerusalem, Baitul Mukaddas asé zaga, yían 1 percent yían UN or. Yíanor mazé ze honó dórmor, mani foti dórmor manúic ókkol zaire ziín gorá foré dórmor ham, tará goríbo alog alog side ottu. Endilla gorí óre, endilla gorí two state solution ore goríbolla buli fura duniyaire hoór, fura duniyaiye hoór, UN e hoór, aijja UN or torfóttu abar hoiyé. Te báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde báin, onorá dekó diya, yían report yíanor mazé endilla Israel or prime minister endilla onorá zibá dekór, ítar torfóttun endilla genocide goróya, ítar torfóttun endilla hás gorí France ore báin ki hoiyé en hoilé, te France e ki hoiyé báin, aiyér September macór mazé añára Falastínore dec mani loi félaiyum, en hoiyóre zetór mazé hoiyé, te September macór mazé yíanolla buli óre onorá yar age report ot hoiyé, France or torfóttu endilla Falastínore dec mani loibo hoiyé, hoiyé de yíanor babote. Te báin, yíanolla buli onorá só Netanyahu torfóttu France ore ki hoiyé, hoó de ziyán mani Falastínore dec manibo hoór France e, yíanor mani óilde endilla France e endilla ki ókkolor muúntun cylinder ói zargói diya, mani endilla hoó terrorist ókkolor muúntun France or torfóttu mani cylinder ói zargói diya, en hoiyóre báin hoiyé. Mani France e endilla Hamas or muúntun cylinder ói zargói diya, Israel ore support no gorí Hamas ore support gorór fán óibo Falastínore dec manodde óile. En hoitó saá diya Netanyahur asól hotá óilde yían. Hamas ore support gorór fán óibo. Bilkúl Hamas ore support goródde no, Falastínor maincóre support goródde. Te báin, endilla British ore yó Israel or torfóttu domki diyé. France ore hoiyé dilla hoiyé, kintu British ore báin direct domki diyé, Israel or torfóttu hoiyé de, mani añára mani endilla security modot gorá bondó gorí di félaiyum. Zin mane security modot, engori security ba, báiyain, endilla ek dece ar decór modot gorá, support gorá ar ibá na, endilla share gorá, data share gorá, ek dece ar decór endilla security provide gorá. Ibáre hoódde, Israel hoódde añára ibá UK re bondó gorí di félaiyum, security modot gorá bondó gorí di félaiyum. Endilla UK ye zodi mani, British e zodi Folostinore dec mani lodde óile, British e Folostinore dec mani lodde óile, añára British loiyóre añárar taaluk zin asé siri félaiyum, engori British ore yó domki diye Israelor torfóttu. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onora zibá sóbir mazé dekór, ibá óilde mufti, ibá óilde Jerusalemot asé de mufti. Toi báiyain, hás gorí ibáre báiyain Al-Aqsa mosjidor mazé no zaibólla buli hoóre Israelor torfóttu ban gorí diye. Mane Israelor torfóttu hoódde mufti ibá endilla kiyót zai no fare, Baitul Mukaddasot zai no faribó, ibáre ban gorí diye. Yíanolla buli báiyain report yíanor mazé asól hotá óilde Hamasor torfóttu ninda goijjé. Mane Hamasor torfóttu hoódde Israele ziyán ibáre ki hoiyé, endilla alti falti ham ókkol goré, endilla ban gorí der, folana rong goré, mufti sáfore házir ziyán ban goijjé, yíanolla buli Hamasor torfóttu hoiyé de mane endilla añára tuáñra ziyán goijjó, mufti sáfore ziyán endilla ki goijjó, ban gorí diyó, Al-Aqsa mosjidot zaibólla buli, no zaibólla buli ziyán hoiyó, yíanor añára bilkul hélaf, añára yíanolla zinis support no gorí, Israel ttu endilla no gorá foribó, endilla ham gorí no fare, en hoiyóre báiyain Hamasor torfóttu ki goijjé, bilkul against juab diye. Toi báiyain, Gazzar babote arekkán sobse dhoóñr sintar hóbor óilde báiyain, sirif giyé de Julai macor mazé endilla Gazzar mazé bóle 12,000 lóti fuain hána loiyóre duk fadde endilla accíl, 12,000 foijjonto giyé de Julai macor mazé báiyain hána loi duk fadde endilla fuain accíl dé onora báfoiya. Aijja ho tarík báiyain? Aijja 9 tarík. Toi onora báfo sai aijja aró hodún baribó. Aijja hoite aijja 8, 9 dinor bútore Julai macor mazé 12,000 ói dile. Toi báiyain, aijja to Ogostor 9 tarík, endilla óile hodún búkka aró baribó, búkka baribár hotá félo bái. Búkka zira manúic moitte moitte ehón 100, 200 or uore sirif gura fuain illa beci manúic ehón búkka zira báiyain mara giyé, asó mara zat asé. Kiyólla hoilé Israelor torfóttu hána goillé no der, ar goillé de dekkán diya tharak zin goler goliyóre border faraile mottor Yahudi ókkole zaiyóre foñsi félar. Israelor IDF no zar muúntu. Duniyaittú basibólla buli IDF no zar. Yahudi ókkole zaiyóre muúntu foñsi félar báiyain, hána in Gaza zaito no der báiyain. E sirif e Yahudi ókkole buzá báfa hondilla só báiyain. Gaza mazé búkka manúic mori zargói, fuain mori zargói, kintu Yahudi ókkol ine honó insaniyot sára Yahudi ókkol ine oto hána goillé, border cross goillé hána tharak inor mumkin zaito no, ar zat dóile tharakottu mal saman bekkún lamai sirif háilla tharak ekkán Gazzar uzu zaito didde báiyain. Toi báiyain, hodún Arob dece zin uottú feling loi hána félar, ín zure báiyain uggúa maincór gaar uore fori hánar gañthi, uggúa manúic ki, uggúa fua gáil ói giyé báiyain. Onora video dahái, video ma gáil fua ibáre dahái báiyain, ítara fua ibáre onora añí no daháim, haçiyóre, yá baade ziyán asé video yían onora só. Toi báiyain, sobse beci dhoóñr ocántir hóbor báiyain, onoráre ek zai hoói de, Gaza mazé zin genocide gorér, íinoré sirif Israel, Amerikai gorér de no, Arob dec ókkole yó sáñt der hoiyóre ek zai onoráre hoói. Arob dece keén sáñt der onorá só, report muúntu aiccé de yíanor mazé báiyain. Illa Israelor torfóttu bóle sign gorí félaiye, Israele sign gorí félaiye 35 billionor thiañr, 35 billion báiyain, million no, billion, 35 billion thiañr natural gas, zin kuduroti gas, fáindilla gas, Egypt ore supply goríbolla bóliyore ki gorí félaiye, Israele sign gorí félaiye. Ho billion thiañr báiyain, Egypt ore besibo de, Egypt e thiañ dibo de, 35 billion thiañr gas hattú kinibo de, Israel ottu kinibo de báiyain. Onorá yá báfo. Israele thiañ ín estemal hoçé goríbo de? Gazar manúic ókkolore, Folostinor manúic ókkolore mari félaibolla bóli baár decóttu hátiyar kini kini óre báiyain Egyptor thiañ ín loiyóre, te Gazar musolmanore maribo de no né? Étolla onorá hoóidde e ínoré, e genocide gorédde, Folostini manúic ókkolore maredde, ínoré support gorédde dec báiyain, Arob dec ókkole gorédde support. Ín zoriya aijja Israel aicá foijjonto ókkol Folostini manúic ókkolore, Gazar manúic ókkolor uore genocide gorí faredde. Í Arob dec ókkole ki gorédde yíanolla bóli, sáñt dedde yíanolla bóli. Aijja Arob dec ókkole sáñt no diyóre báiyain, onorá sóna 35 billion thiañr, 35 billion hoilé onorá hotá 35 billion hoité furai giyé de báiyain. 35 billion thiañ, hodún thiañ onorá hoi faron. Edún dóral thiañr. Hone goríbo de báiyain, Egypt e hattú gas kinibo de, Israel ottu gas kinibo de. Te báiyain sirif Egypt no, illa beca beci illa lukai lukai deal ókkol gorédde, ar Saudi Arab, Jordan, illa Qatar, hás gorí Qatar ottu sobse beci óilde Dubai báiyain. Ítará lukai lukai, lukai lukai, illa Syria asé, bekkúne báiyain Israel e support goré. Te Israel e keén gorí Gaza mazé genocide no goitto hoóidde Folostini manúic ókkolor uore. Toi ben ekkán sobse dhoóñr hóbor Lebnanor babote. Ben Israelor torfóttu Lebnanor mazé beca beci hámla ókkol goijjé. Hámla gorónor zoriya beca beci civilian ókkol, public ókkol mara giyé Israelor hámlar zoriya. Hoçé? Lebnanor mazé, Southern Lebnanor mazé Israelor torfóttu hámla goijjé ben. Toi ben hámla goijjé de kiyólla, hámla de latat gorát asé, kintu ben Hizbullah gurupor babote añí onorare hailla ekkán hotá hoilam. Hizbullah gurupore ki hátiyar félai dibálla bóli, ila Lebnanor ziba government sorkar asé, ítarar torfóttu mocora ókkol gorí bill pass gorí félaiye. Hizbullah gurupottu hátiyar hámaka féla foribó en hoiyóre ben. Yá bade ben public ókkol beca beci rastar mazé neeli giyói, Lebnanor eddúk public ókkol kiyólla hoilé public ókkol bekkún beci public ókkol Hizbullah gurupore support goré Lebnanor ziba government sorkar asé ítarattún baró. Ótolla bóli ben beca beci manúic ókkol zeto rastar mazé neeli aiyé goi ben Hizbullah gurupore support goríbolla bóli. Yíanore zeto Israele dekí ben, eto Israele torfóttu hámla gorí di manúic ókkol hámla gorát mazé illa beca beci public ókkol mara giyé ben. Illa Arkán decor bútore Israele zera hámla gorí fare hoilé ben, yían beci fedar hotá. Sair dhakottu musolman dec táki bade yó, zilla Siriyat gorér, Erakot gorér, endilla Iranot gorér, eçé aiyóre Yomonot gorér goi, buzón, Lebnanot gorér. Kintu honó Arob dec zin under powerful ókkol asé, tará ben boi táikke, neri táikke, gúmzai táikke, taráttu honó forwa nái. Aij tar foddin tar góror uore aiyóre mizail foribá de, Israelor mizail, etunor mazé ítalla ekzon matiya no táibo. Toi ben Hizbullah gurupolla bóli decor manúic ókkol neeliyóre onorá só, decor eddúk ottór beca beci manúic ókkol neeliyóre rasta rasta support gorí de onorá só. Te bái, onoráre hailla uggúa Iranor torfóttu uggúa manúicoré jasusóre fáñci diyé buli hoiyé, onorá zibá dekór manúic ibá bái. Iranor torfóttu tará fáñci dibar agottú fúrafúri bekkín detail fusár goijjé, íte keén keén goijjé, ki ki goijjé, íte nizor gale accept goijjé de ói, añáre Israelor torfóttun thiañ diyóre eçé jasusi gorá bái, aññí becá beci jasusi ókkol goijjí, aññí becá beci endilla hóraf hóraf zaga ókkolor sóbi ókkol mari mari, endilla sensitive zaga ókkolor endilla data ókkol Israelor hañsé foóñsai. Enkiti nizor gale bái accept goijjé de, aññí video fúra fusái, aññí video no solai. Toi bái, itaré kintu fáñci diya félaiye. Toi bái, onorá sensitive zaga en hoidde ki, sensitive zaga óile Israel, sorry, Irane nuclear banaiyé de elaka yían hoçé, zaga hoçé, yíanor sóbi mari dibo. Endilla hoçé hoçé missile factory asé, hoçé hoçé drone factory asé, endilla zaga ókkol zai zai sóbi ókkol mari mari Israelor hañsé diye, Israele thíki thíki zaga ókkol inor uore hamla gorí dóngco gorí félaiye Iran. Íin óilde ki goijjé de bái, jasusi goillé diya, sóbi ókkol foóñsailé diya, endilla gorí gorí goijjé de becá beci. Toi bái, support goré goré hoilé fúra duniyair mazé aññí Yomonor maincé support goré de, Gazar maincóre, Folostinor maincóre, endilla aññí fúra duniyair mazé honó mikká no dekí bái. Añáttu endilla lagedde mani Yomonor mazé zedún asé bái, bekkún rasta mazé neeli aigiyé falla. Sirif protest goríballa bóli Folostinor supportor mazé bái, Gazar supportor mazé bái. Hodún manúic bái, onoráre video bái Facebookot dim, onorá Facebookot sai faribá, edún manúic. Mani gura Yomonor manúic rasta mazé neeli aigiyé falla. Hár cukkurbare Yomonor mazé bái becá beci dhoóñr protest goré, fúra Yomonor manúic neeli bái. Support gorá hoilé bái endilla gorí gorá foribó bái. Hóti group hoilla gorí goré só bái. Endilla gorí luksan gorí bade hóti group aijjó foijjonto bái Folostinor supportor mazé aijjó foijjonto hamla ókkol gorát asé Israelor uore. Toi bái support gorá hoilé endilla bái na. Endilla gorí support gorá foribó. Decor public zedún musolman asé bekkúnottu rasta neeliyóre support gorá foribó endilla Yomonor maincór dhoil gorí bái. Há, Yomonor hóti group dhoil gorí bái. Endilla ki gorá foribó, support gorá foribó. Toi yían bái Israel norom. Bái, sirif Yomonor maincór de, Yomonor hóti group goille ki gorí faribó bái? Edún etó Arob dec ókkole Israelore support goré, Folostinor maincóre support no gorí, Israelore gorí boi táke support. Bái, buzó né? Beci ocánti lage de hóbor bái yían. Zin ehón onoráre foila hoiyí esát age, ziyán kiyottú goijjé, Egyptor torfóttu goijjé. Beci federa no bái. Folostinor manúic ókkolor genocide soler, toi ere 35 billion tiyar Israelottú gas kinibálla bóli sign gorí fela bái asé. Toi bái, onorá video zibá Yomonor hóti, Yomonor manúic ókkole ki goré, protest goré, becá beci manúic ókkole, video zibá lamba de, no de video zibá lamba ói zargói, hóbor video de ya 14-15 minit ói giyé. Toi bái, aijjar hóbor de dur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, onorá video zibá share gorí zibá, ya bec kom óile comment ot hoiba, ar channel subscribe no gorí subscribe gorí rakíba. Toi bái, onorá to hoi faro, añí hár din uggwá uggwá video fúra tulibálla bóli kucíc gorí, hár din tuli. Illa honókkan motor sáñte honó problem óile toi añí tuli no fari de.